On aura Goulvena? Oui, on aura. Ne bichke da, petit. Jo, petit, matri. Non deus ar revela, pe parce que je n'ai pas brise advisor. Ne keste ar guden. Ar guden zo. Ar guden vefe. Ne blij ket din tamm ebet, ne vefe ket dalc'het de brome saou. Tamm ebet. Ne bichke din, fait qu'il a répondu comme ça. Mais me se promettait d'en amener dit. Mais. Antolal. Toi la varedin e kas fes ar c'hanon betek pen al arbed vid ar prichou. Ya. Pen al arbed. Ya. Ya. Pen al arbed. Zelan neve, Bora Bora, Tahiti. Bali. Hag e peler non, maman? E peler? E pen arbed. Nitra da velet digarez. C'est ce qui est bichek Goulvena. Pougarné, ne ket fall. Ne ket dans la berard. Mais ne ket fall. Trigaredor da vez a deut ken niverus fenoz, evit reiton d'ar brezonek, reiton d'ar re a labour eviti hag a implijanei deus ar gwella, penons mankon ni an erli. Aranta. Aranta. Selerien ger. Nor kivit gouzet pegen laouen pegen e vuruzon over e pouger ne fenons, evit lida prijou da zon ar brezonek. Ja, fin TVFB gwellor en aberar war ar zeblant. Ne ouien ket eo un disput etre diuriblen an aber. Goulvena te zo iligus dija. Non. Petari. An disput etre duriblen an aber, ne kemet koskochou. Ah, Gouzou daran, ez eus stud landeda er zal. Ah, goulen diarant diganto, chomet freuz ar zal, just. Hein? setu. C'était, non, fromedon, ove an man en ur vro a ro kemen darez o tom ouz ar brezonek. Guire, on eus ol klevet koz deus un oberen, pe meur a eni, a zo bet krouet amman e plougerne, sonj a la reom evel just bars Denez Abernot, e bars Jean-Luc Roudot. Pe goul ran kervelot. Ja, pe just Hag stroad ar brobagan a bez evel just. Gele la reom menegi, ti produit kalana, ive, ron on eus fenoz kinik d'or un ozvez leun a spi. Dres a gerstur an oz vezevo, 6 priz a varoed var 6 ruma disavel a son erez a voye var leuren an arvorika. Saludi a reom an olre a zo diragos kramou peogwir evezom skignet vareun var a roed a dousokial bremañ neuze bouchik mamik, bouchik tadik. Bouchik mamik, bouchik tad. Ya. Ar gareal no deus ket droat. A dan nol real evel just bouchigou dan nol. Poen e emban e digor ez officiel prijou a lid ar prijou dovil pavarnugen. Aouzet gant just France Tribreiz hag office public ar brezonek. Marteze o peus merzet, pegen digustum e oa an doare mazom gwisket fenoz a pegen divoutin ie. Ya, marteze e mor c'habaouetuchan o jonjal met petra eo ne c'helke be a karton san dan veze, Eo, karton san enie. ne c'helke be a Pascal Jaouen. Eo, me pas e unan. Ah, En an ken labouradara gant un arzuriaouank, trist an trean e an o hag a zo gwez d'ober un tammig ar pez neus roan gant kartons. hag o labour a demain var ur gucha wag nevez troet var an adoza. E ma Claire Villalon o vont da zisplega petra deom. Troch an tamm kartons d'or pejou dilient. Sed ahe, raktrez Tristan Tréan. Implijet meus 6 kartons disanvel. Labour di c'harteus zo da zizolei pa d'ar prichou. Daou bez diliat zo bet krouet a ratosker vid a lid. Amañ eo un diliat a vo evit Yann Erle. Amañ eo un diliat a vo evit Goulvena. Labouret meus gant Pascal, evit lakat ar korgen.
Laboradra Tristan gant Pascal Jaouen Bouemizest. Reus kaset zo bedean skion prenet a chemen 1000 vrudet se war a c'houi dillet. Mignon et Tristan, mais lawen on da labour da Tristan. Alors, Gilliard Zobrau, Ken laboradre ensembles, wit zevel un dastumadek hag un dibudadek a vo aouzet en daouvil c'hwer war nugen. Ja, a vo daou gortos bloaz. Ya, bloaz a vo daou gortos evit dijoloi ar giziaouek en e fez nag un teasing. Keta Nag a bujarder meus beg an ur c'hwi o tao, evit sevel ar pezilladman evidon ouz ma men trugar edar. Daoulin an zao, me meus tra e moar c'hoant stoui evit saludi ma mestre fanj boudik pe c'hoaz Paul Molac hag damjon jevo kudenek. Ah, kavet vo un diskoum. Ya, kabet vo diskou just ya. Mad, ne mamke do vont da gonta bidenou d'or, diesor diesa, eo evit ar c'hevredigechou, kas o raktresou da ben, a kavout tud a youlvad evit chikourne ouie. Fran Moubraz avait laket dies evit a bep sur da begou a adre meo nozvez leun a spi e kasom kalon deo evit derel gati. L'ode a te bra ou ganto, hag a lak ar brezonek varvel, setu an tei c'hevredigez a zo belaket var a renk gant ar bod ad barn. Bakerez hebet digor ed ur greiz en dudi e brezon et pen da ben Bouemizebrel. Alors, je dis la poésie et poésie. Kentan inik reiz breiz he. Douget ebet ar aktrez gant kevredigez zevenadur dudi abadelnou yowankis. Pemzek bugel benag vet digemer et Bob Mercher a mur c'hoaz pad ar vakans. A Duntual, on a tebegez Castizel. Ouida wech kentan c'hell er heulian un entad Micherel e lise diwan kareiz. Bouen distro skol vek kiniget ur vachelori ez buez Micherel gant diwan breiz. C'hwer lisead zo digomeret ar blamman. Rai ar skoazel wid ar geren na waranke brezonek zo bet emban en eveso. E bars e kaver ur geriaouek a displegadurioù war ar yezadur, per c'hoaz war an distagadur. Ur rak trestalvoudus he, bet ijinet gant kuzul skoazel diwan zambriek. Setu klevet o peus mouez flou razen ur kalak a gont diom a bep sur traoua e dan nozvez. Var lene oa ed ar maout gant etleo podcast. Nous on ket hag un or bet o velet a lercien met puilior puilia eo an danve ave kiniget ganto hag emañ Anna Abanom. A drugaret a dud evel Anna Lincoln. Met dres an hag a brahe. deud fenonz da lavaredium gant piou ezai ar maout evit priz ar gwella kevredigez. Tekemer madana. Regarde. Alors, je vais te guérir vraiment. Ben ya. Nausée. Ed ar maout gant. Et des armaut gant Diwan Braise. Hag emañ Yann Huguin a Pascal Chevillard o akadout ar romand var a geuren evit degemer ar priz. Mourremenou. Mourremenou. A bo epel edo diwan gant ar c'hant digeri entenou Micher, me gispeptra e diwan ne gebedez ar edebe stourm, evit don a ben neuze mis gwen golo, da gregi gant an enten BBTK, da lavare de buezi, evit ar vugale, a gant dud koz. Nentenze, peguir eo a bouez d'or sonj, stuma tudioank, da a oza abadenou dudi e brezonek, evit ar evian, hag evit ar egoz. Goude a vache lauriez a ze goude an tribloa e kareiz, e relo a leseidi ba kregi gant ur labour, pegur evin prest, stumet var an dachen, stajou o devogret, labouret var traoù pleustrek, a prest da labourat, pe neuze, bez e relin ive kenderel gant studiou, an BTS, be diplomoual, var ar sokial, pe var buezi evidon du 2 da skouer, setu.
Nin nemeroer, Cregi arer bihan et diwan, mais Michan c'est Cresco en hiver à lycéidi, hag evo mior à lycéidi, un blazazeux et neivet classe, hag e kendalro a re a zo dija et kenta classe. Trugaré. Un Trugaré de Braz évite prisement, évite labour fameux, comment dire, skipayou avec tud yulvad. Donc Trugaré de Braz évite diwan, évite soubidigez, évite arbrezonek et nekatechu évite diwan, peguir kals comment dire kals racresou nevez eo quand skol nevez et orvez et kishan naonet skol nevez et landreger et scolage kenta et les guelouen donc et bossé de Roardou donc Trugaré de Braz évite préso et Remenu d'or. Remenu d'or, ja. Remenu. Et bêta contraire, Trugaré. Bêta contraire. Megavdin aimant à lycéidi Erzal. Adamou les chelons dont var à l'Eurenier. Gortos Marion. À lycéidi zo dont var à l'Euren. Ag martese do Urgeric da lavar et pion millet. C'est-tu de Idréamant, Martiche? Dréamant. De Idréamant. Vraiment. C'est-tu d'Amstaga? Et c'est une Benag? Agemero Argos. Nosvat Donald Dagenta. Dagenta alors fait une Trugaré d'Azion. Évite Arsturm Gasset Danto. Évite Digemer Hanomp. Et le lycée dit Pro Kenta et Braise. C'est du Trugaré d'Azion. Juan et me fait Trugaré cativé. Tout dans deux odes Stumet à Hanomp. Da Square à Crazy du Dé. Trugaré à Caroline. Trugarez da Catel Chantreau Ivé, Trugarez à Trugarez Ivé, da tout de Arjury. Bête contraire, à Gémichance, et ve fait tude au relais à Renompe, et bitar blaze au tonde, puis j'ai du revo. Trugarez. Matrice. Ouais. Bebloas, costume da Roari à Glabousserien, évite la verdure, pegen dies et pers à ro à prichement, tu d'ar bodat barn. Ja, c'est-tu de t'énonce mes collègues pegueront be fromé d'un ami qui est dans la lycée. Il y a randonné à rien de blanc, à Lavarédior. Pegen start et labour arbodat barn. Oh là là, eskem, combs, la varaison, je displéga. À displéga, d'ailleurs, pegen in 100 mètres dans le labour d'hiver. Ah, ya, dans l'arrêt des laines. Laine. Laine, chila au plat des nous. Chila au plat des nous. C'est les deux filmou. Celui-là au dessus. Non. À raison, je displéga pius au délézé d'agadeur prise. Mais d'or d'arroud. N'est qu'est caneuse en traut tant mes bêtes. Oh non. Pelle la ronde. Fazier d'homme peine d'aven. Peine d'aven. Non. Mais ya. T'as pégé vu usine, mais ya, c'est lit. Ron opus gouzou de piouin, moirvad, ne sais-tu, arrêt aux deux assentet gant plijadur, hervescon, d'arrêt un temps de zo amzer, et vide m'avait fait de lit brau fénose. Mais au cornerès base stroled IB ne brezonek, son erez engunel vreiz, a bu zo rezonien ze labouradaran ban nubapar. Squazeler miro on est mirdi compagnie en Indes, dibawe pemzekla, a modal on lurske dener arzel et kishani. Ce broléon on a mon vraiment au veva et naonit, présidente skelenon on a gevredigues, vidanol gelenérien stumérien varar brezonek a gebrezonek. De ce brie égemande, brezonegar à viannic, agemande au laboura des concernés et tiers zonérien à pacarprod.
Quelle est raison en histoire géo en Brezoneg azé et bas lycée Jean Massé en Mamba Horizon. Stourmé raison vidarité zié bas me syndicat. Mais au bloaz à Trégon, trop est raison des vies d'office public à Brezonec, à desque des meus Brezonec barguer à Barskol. Au temps de Skernever, à gauche en Breiz, oui, Kalzigavlavichou, la bruit de Dreistol et scolage du Honarelec et au Kellen Sosnek. A memeus kavit Dreist da veagan an ol hag da goje al dija assemblée c'est Brezonec. Plijus e bet peguer meus dizoloet o bereno a bep seurt, digare vid dizoloi ar pez vegret bremañ am Brezonec. Meus betro de gaout ur priz dija goude an Eurovision gant aez ze an laouen bras de vea barboda d'ar blama. Un dra spécial, un dra neo-ewa vidon bezan er brodet barn vel just, hag eo dedet illustre an eskemo hag an darem predou gant areal, saf poent pepini a oa dedet illus, quoi. Dreistol, pez meus kavet plus justre ou à l'eriou hag a filmou. Bon, Kalzigalabo evel just evit len peptra. Avechou eo dibabou diez a war, me penonz drevraz an dibab zo be memeus diez zo begret en ur mod natural. Poezus eo evidon avait fait dazon ar Brezonec da gentan, pugur même estra tit l'ar prichou hag e ar pez a raio e c'helo mont varo gie gant ar yez. Komz ar reer kalzirion deus ar pez a jom d'oberc'hoaz evit reiñ ur plas dereat d'ar Brezoneg ar gevredigez. Just a bep seurt ar c'hell ar goulenn digant ar framou, digant ar stad, ar politikerien, met un dra ar c'hellom ober ni ie, un dra eun, len e Brezoneg. Ya setu, istorioù faltaziet, en klaskou polis, leurioù evit ar vugale, a bep seurt a zo hag evit pepini. Ouspen, kan leor ave embannet beploa e Brezoneg, neke dister tamm ebet. Ouspen diskwestiom pegen buezeg e oriez a pegen fruezus e ur skrivanier inera, krouier a liammou sentiment gant a Brezoneg, diskieriom troienou ar c'heller adim pij da roude, hag aoza a liom be trochet c'hanvet paset. Neus e tolom blaz var ar yez evel malava markerin a lennomp. Setu an trilior aliet gant ar jury fenoz. Nous content ran en leor istor un enezen hag a zo ijilet ganin, hag a zo etre Hawaii hag Alaska, un menetan, leer ma oa belezet trivanederien vreton, a rokol dispar bras hag a zo oa jomet da Brezonega, pel deus partout. Kalitorden hag an istor vor les reziaouan kad dizan part, an dvet Kalitorden, hag enem ga war ar pourchasser hag a zo bag ur morler spontus, an dvet rebiten roz dir, a daou vodaik a vout e frankizendro. Va zambi saizen ruz a zo ur roman historel. Pez a ran e bas a leor man eo kunta ar vuez e Brest e en triwer vet kanvet e pad ar mare skrijus oa bet ur c'hlinvet red spontus e Brest hag oa bet miliajou dut lachet an tifus e oa. Varlene, e oa ar maout gant Hervé Arbek evit amiralet Kaborn, emañ Hervé zal gant yomp, met gwenchlant broudik ezel deus ar jury a zo o tont da ziskuliadiom neuze gant piou e yelo ar maout fenoz. Degem ar maout gwenchlant. Eus en anno ar bodat barn, laouen da ginnig d'or an anno. Evit ar priz obero et da va zammig seizen ru da Pascal Hervio.
Gouremenu. Brest eo penduden va roman historel, va zan mixez in ruz. E Brest ive, eris aonegez gant eor, goulvena. Eunek vlas zo, var leuren ken sebezus a gouman. Evite zoumo or filmik a viskoaz e oam enem gavet ur skipal France 3 goulvena va mer Lucie a me e Oceanopolis. Tro da Lucie da voeta a rekinet ramzel dirak a ramerau var vord ar poul a divar bouez ur fourchetes ir a walar. Sonj peus goulvena? Ya. Neo amke gwal fier. Dirag a daou lagadou rontek ar chaokerien kik buket var nom. Evel dom irio. Ya, amant. Odi ben pred al dente pen kila troad edo a renkinet o hortos me zaon. Trugarez a lavaran deor evit ar fromadennou. Trugarez a lavaran ziat, a lin hag ar meret. Trugarez da skipail tiemban al liam. Trugarez a lavaran dreistol da lenerien. Ebdor ne vefen ket amant dirazor fenoz. Kendal rit da lunka leor yu brezonek evel rinkinet marnaniet. A saveteon kop breiz mar plij ganer. La varée d'onnois, le naspi, mais le nafron, mais voy. Ya, var a zeblant, ya. Mad, unan a zo dedenet gant an jazz e ben gant ar pop, dedenet inie gant an hip-hop a gant R&B. R&B. Sais-tu, R&B. Ya, clip Hooper Lipet, ur skeudenn labouret liviu flam, chikoredin gant ar gichaouer Majan Pochard. Lizer digor d'un dawad merchet deus ar vro, on eus beroant kinnig d'or ar blamant. An dawad emezi an enie hag o c'houvidi Romain Jovion a Swandrou Aldo vid Makers. Ya, de deganit. Labouret de deus assemblez var penonz eil pladen emezi tentadur. Ar bladen genta oa belaket var ar renk tribloasso, a wenedin gant ar pez a vevont var ar pemde. A setu an tant kenta, a wenet gant an istor 40 e fol, assemblez. Assemblez.
kekune. Chou, Dauville Pembarnugan à Zemo. FM kekune. Chasse tawa arzo, trop da peine à los canezo, pegvire geles, pegvire geles. Merci Marc. Assemblée Séturguer à Godmad gan inspiré d'Africhou. Roued-vous vraiment prise à Guelas Troleges? Sais-tu, Aliez a razetenu et velenet et bars pesert keriou et brau beva et kaver ar surentes en dudi a ralité beva a mewar. Parechuzo, Meurgueriuzo, à la Kenergiez, évite des sachants Neves, touristet, reitel vous déguez de Zandmik Douar, Lodal, Arastrivou, évite mavo, Clétor, place à Brezonec et Noendro. C'est une osée en terre stroleges a zobé laquette vararenk godar bodat barn irio. Treve zo ur gumun vien e kichen ludiek e aoujou an arvor. Enni zo 1600 an ezad hag ur skipaiker leun a energiez. Stourmen eus antiker, wit kroui un nentad diouiezek. Digoret zo bet ar c'hlassad e daouvil pe war nugen, daouzek skoliad aziz brezonek enno. Reitro d'an ol vrezonegerien da vevan en o yiz. Hag gwelet peus peus o begret gant ar mirdi? Sed ahe ur actrez kaset da ben gant ker gemper. Labouret rantiker a boued nebeut blaouejou wit brudan a skign an brezonek gant skritello, plegou dible keenti, perc'hoaz panello. E daouvil un war nugen oa bez zaouet ur sturlear implij ar brezonek gante, wit lakad an diviezeg ez galek brezonek war wel. Ur blaouez poezus hebet daouvil pe war an ugen wid montroulez kumuniez. Zinet oa bet karta yad ar brezonek emis c'hevrer gant office publik ar brezonek. Ur gwir politik ereziez n'en c'hoant kas da ben. Wid ur kemendal oa bet votet ur brastrez kumuniezel wid ar brezonek a wid zevenad ur breiz. Un benaket zo bet tutet wid lakad an aien pleustr. Liped oa bet ar maout gant kumun laouzak ar bla passé evit a bep seurdo berrechou a digoradur an entendiouezek. Steren le guillou ezel de zerjur ez o vont da ziskuliadium anno a laureat a blama. Neus eus vat da hol, neus ede ar maout gant e petit tro kapep tra, oh yo. Peget e mad. Ebe, sais-tu, montroulez kumuniez. Dagaen, gret, gant montroulez kumuniez e korfer bloaves. Trugarez d'ar jury evit ar priz bedredob rio. Ar brezenek zo mat botin tud periziou montroulez kumuniez, mat tud ar vro anini e. Yamed o start ouz ar pez ar vez e buez pendez ar beizantet, ar vartolodet, a vircheriou gwechal. Dos da petra e von dazon gant ar brezonek, car youl zo ganeom da von pelor evit ma vo klevet a komzet, er magouriou, eskolioù, estredou, e radio, agar e tiarego zie. Ar brezonog a gavo e plaz e servichou publik, amant er vro,
Sedazé arpez areim et santegonek et Montroules à Ganar huer cumun varnugen ara Montroules communies. Je gazvras dehors à d'arrêt et vide arprise. Tu chantes qu'on eus medeg et pegen brau et à place à Brezoneg et plus guerné. Penon un dazon ceder à Gewiyei plus guerné à Weni et en Ezidi. C'est tu tos da Dragon de Vlasso et roer prichou da re a ro de zo ners de zo amzer et vite kavou d'un dazon d'ar Brezoneg et meur a dit amant et plougerné et kaver un delvenik eveloument noberenia a disquezmad en intrudu ou de sbet. C'est-tu un deal à Casso d'Azonge d'homme de Zaré ou de Roe de Ners au seis possible à Gazars d'Adreus Casrois son Nerscrui et Vidoriez. Amant et plougerné. Ya, et plougerné, juste. C'est tout. A labo a zo bet gret marawala gonion. Pegui dedon da ben, da laket an descadier estad, da laborat var a Jesu minorelit. Bisquas gemindal. Fadiwa beza dek mindein. Nicole. Oh, che da Jon Vadeso. Jan Vadeso. Da Nicosa. Ja. A più è così. Emma so quel bunner di me, so. Maar hoe is een keer repeten dat waren deur. Dom juge ja, maar dom bekavet ni, maar dom tri blamour are viskane mo khari var leuren. Also ma divis. Ja, pijadur eo digemer ar frisman e Brest e Kervrest, a blomor a ben a fin kerro par semon e oa, gant ede a manjus kichen, rue Louis Pasteur, BG deneu, ser square la Tour d'Auvergne a zo just e kichen, hag douare deo e Sant Marzin. Setu megavdin ni chebe plijab dur, beza gognom irio ie, a gwele tout an trao a vegret bremañ evit ar Brezhoneg. A ran am eus just a wala da zigarezi a re o deus laket a ranoun da vant var an ense e penkent a tout e o charles a charnik ar galt eus meneget a ze bremaik pez a oa o sonj hag evel just un bet kenteliet mat ganto a fisians o deus gret din. Setu ero an ar prof se hag tigemer an gant plijadur ero an un tamm dezo ie. L'Ambraz bet an aventure brao kenan, ar c'hoant Michel Trugarikad a reo deus kemerit pers, da gent a tout a reo de skrivet ar film. Medié ar gomedianet da gant egnisionet d'empart o deus labouret gant niom. Ni a kender ro da laborat, petek vo roet diskoulmou mad evet an ol, pas just evet tiwan, met evet tout ar klasso du yezek, diskoulmou evet fe delezek or yez. Trugaras. A dispoulmou a zo da gavout c'hoaz hag evit se on eus ezomp a c'hant ur hol. Sklapid me opet evit tut plougerné. Sklapid en o tawar n'ar pit. Irio ande, ez eus lor gant embregere chouzo lakad ar Brezhoneg var vel. Deude ar Brezhoneg da veza bankable. Sonjita deus ar bazen en ar rok a zo begret. Bankable. Bankable. Da la relève e moyen ober mouniz gant ar Brezhoneg. Ya, setu, ya dres. Deude hor yez da veza bankable, vel malaren, hag lo da war ober, met evit se ez eus reolennou. Ya. Ar reoleneg genta vel just neket trawar ou spen a Breiz da ono stal, Breiz advisor da skouer neket trawar. Non, neket trawar. Non. Reolen daou, gwellor ouspen daouche rebrezhoneg var o karten bizit. Gwellor he. Hag an trede evit ishui, par c'houlin et titour de war ben ar garta ya d'ar Brezhoneg. Kit betek pen. Sinit. Sinit evel just. Ya trugare. Ya, me a bouez e sina. An tei reolenze a zo evit tremen, evit chom ep tremen. Vid ar chach dedu. Vid ar chach dedu. Ya, chach dedu. Rand meus bedato gant ar frazenze a gwelet a rand ne ket deut bravor. Setu an ter embregerez o deus doujet da reolen o se. Setu. Me zo ken bout da te. Setu, diom dai. Erma
vraiment mon itrei ma ustumadiuriu gazoublé troet. Kenti war a roedadou ve kiniget gant Natasha Genole, gant I c'hembregerez Nat Bigout. Jekoura e fratikou da gemen dre ur media niverel, petamant dre a roedadou sokiel. Troet I deus ilerien e brezonek, a kinigras tumadiuriouie. Skars ar geminaliou hek Kevin Nicolas. Stallede e embregerez nerz glas a baouet daouvil pewar war nugen e kreiz breiz kichen kalak. Kinigra binvi ou kenti e brezonek a troed neus e lerien nie. A pizi zo bekrouet e daouvil trizek e lannion. An embregerez raberz e Europa a bez war dachen a c'henti video. Dioren ra ur meziant video skoazel ouid ar pratikou. An ostize vo kiniget e brezonek ben nebeut. Varlene e oaid ar maout gant an distillierez varengem, ar blamant, eo an ar garz a zeio da embandiom gant piou e zeio ar maout evit ar gwella embregerez. Digem ar maderon. Non, mais 20 minutes. C'est tout. Hop, c'est un embregerez. Et der maout gant apizi. Din dan c'hoarla epken I deus breiz kollet hanter eus I fobl a gomz brezonek, ne rustre. A bouez e komz ur yez, laken nei da vevan, a rei plas dei e pep tachen ur BEPMD. Gant ar zonj ze, on eus ave d'ur video Apizi Life e brezonek, me petrei Apizi Life. Video you ber in a la kawarwel tud Apizi, o micher evel just, medie o dudiou, a peptraz o karde. Ouspen ar videoman ma tisplegan e brezonek me micher, on eus kroget de drei or poel a neve flam e brezonek. A gant an intruduman, e feledem diskouez e c'hal ar brezonek be an implijet en embregerechou, er VUEPMD a be an ur vammen a rannan hag ur vammen a eskem. Komzit brezonek a bevid e brezonek. Merci Brasder. Ougare. Goulouena, alors Goulan a fait Petra Zonges de Arprichou. Arprichou. Ja. Da la rede pris ar patates, Arprichou avait da rounid, ur gerle d'entrée, relbe Arprichou. Non, mais n'est-ce pas bien récit sur Petra Zonges de Arprichou. Arprichou, qu'est Arprichou. Ah, deus an delvenik. An delvenik hag avant... Goulan a rendu genit Petra Zonges de Arprichou. À Lid. À Lid. Oh, bah ya, mais dav ket vant bezat dichek e Mais non, plus dichek t'en ebet. Oh, bah ya, mais daoui just bezat skleror. Ah. Daoui bezat skleror. Peger evidon e dibosup, chame karou d'ar prichou. A lidou. Bah ya, vidon e un énor bezat var a renk e ur pal bezat priziet. Ma comprenant mad et pija Lidou dit. Mais t'es gré. Mais t'es gré, amechou. Oscar Bihan, douci ganti, douci ya, replace d'arrêt Oscar. Mad. Mabe. Ya mabe, mais tri en mes. Tri, mais que possible. Mais geo, Oscar en inni non, en inni a gemer place. Var l'air, sais-tu, en inni l'art et no azo César. César disken des Arius rare. Nous devons d'adérinéant.
C'est... Mad. Guré Postek. Postek, bah ja. Hag an inivian, mami a karet a zo a hetrez. Victoire, ya victoire. Ah, pegen moutige I deus ur vouez. Digredus. A digredus. Ya victoire. Nach oui. Oh, un an, petegen. Ah, mat. Un ailig koan. Oh, da gous ket kaz da noz, met... C'est ma. Oh, pegen moutige. Pe an no? Prichou. Oh, prichou. Mais ket bras roas, mais bon. Ah, ya, me brasad a reont buan. Ya? Ken buan. Oh, revu de matrez. Ah, ya, rui velon ra, ya. Oh. Tam jo, je vous pouvez demander d'arguer. Pouvez demander d'arguer, mes gavdines, ya. Ya. Oh, là. Mais... Oscar, pas ouest da zacha var Lost Golden. Oscar. Oh. Mais... Manquez vont da bissadai, me mestra. Golden. Allez, chou. Oh. Voilà. Ni rentre David Digina, Bah ya. Ya. Gwed ar narnout o c'hoarzin din d'an da vourou are. Penaos man kont gant prichou bihan. Ma kroget a zibikik. Ah, mat kenan. Nag a lidou ave ozet dre ar bed a bez evit pricha kementra ave gret gant mab den. Ya, bihan ez eblan hor priz d'an bea, me kouskou den eket un den ave enoret met un oberen kentor. Ur benvek fiziet en nol ar an ben fin. Sais-tu, un arwese an delven a zo bekrouet gant Owen Po hag a zo gagnom erzal irio. Arwes ur yez da zechel beo, yar a dibistik, arwes ur spi e gwirion. Ya, ar c'hruoar evez roed un tomig ar gant ie me meusra, 1500 € gant office public ar brezhoneg d'ar priz kenta, 500 € d'an eil a tre des priz. Sais-tu peadra da zechel ar youl da groui en ur yez evel just, a pi war boulcha ur actriz neve a chom epskei o achan mor. Oh, teurel ar ez blaz var da yez. Ya, petari. E mon moment d'ar reier prizal, mar plij ganer, inni priz ar gwella oberen klewelet. Allez, tandei. Red eo bez a krafor eget ar real. Mont buan hor eget ar real. Bez a gwez da lakad a lien vella, a pa vichan avel krans pontus, a pa vichez klan, skuiz maro, gleptail. Ar bijardur vraz an meus va gal gant frankiz, eo ken strivain et da real da genta. A gwell ar c'hoaz, mont buan hor egeto. A gant rade zo mez evelus kenan. Sais-tu, naek rosemor. Ar va oez kenta noa komzet eus ar garante e brezonek. Ar va oez kenta noa deskrivet ur skrijaden. Ur va oez digabestr, dieub a disuj. Evidon skriva a zo doare a frankez. Falvezo da radin, bez a lipr. Lipr eus va menosio, eus va spere, eus va onze, hag eus va fluen. Dieu beo drevraz ar sportze, si tu... Roued eo bet er blavejou dekape varegen gant a meret a luska de rayot girls er stadou unan. A bremañ eo digor d'an ol me ket d'ar botret 6. Plaret zo, plaret 6, plaret treuz, bezo ie potret treuz, moarvat nou zo ket, hag tud nan dawel. Neuze. Gortozit. Kegerezuz poltred ur podiaouan ou kasdaben e ure. Ya. Istor ur skrivanierez veur i deus digore de nent. Hag un euliat gweslet da revatal det pot plar, me ne vefen ket gwez a ziba. Digur ama, ne ket begoun e genit force penons. Ya. Digur ez. Gwir. Emmanuel Roy, be laureat a bla passed,
Evit un euliad anvet pen kila 3 de ton gagnum evit disculiadum gan pio e iai ar maout ar blama. Tu chantes au bemeneget en d'une ou deux laborestar dormant à Vro et plus gerne vid à Brezonec. Calonna nos ouis Anna Lincoln Swazig Danielou. Hugh a rançonge de Zarveshkenta meus labouret quand a hamera et Brezonec. Hugo Vlasso, Mathieu, puis mieux, vite Swazig et wa, Armand et plus gerne. Merci la rendée avec Charles. Elle m'en a personne. Et blanc, il y a Maut, Gan, Thomas, Frankis, Agamo, Ross, Ronan Yeyen. Gouremenu Ronan. Neus ket brasor nerz er bet e gedini a Juan, a meus lavaret mer a dro, da Thomas, da rei nerz dehan e pa de reda degou. Amman ma er zal en tibenak, neus ket per, e setu. Hag Juan braz a meus bet, Juan kre a meus bet da obar a filman. Se veni en tel film, film testeni, a vez a liez klask beha den istor, den da dutso. Hag en droman matehe meus klasket kemen kaout un air. Nehe trugarez vraz dit Thomas, evit a fichans an eus bet an eil e gile. Trugarez dit evit beha bet douget kemen gava c'hoant filma, hag be me douget gada c'hoant da redek var ar morioù. A trugarez an olre o de sukouret a c'hoant da zevel a filman ie. Vraiment, on va zigener dro en dawat emezi hag o c'houvidi evit un neilton. Ja, skriva ar no zonere, skriva ar no fojou, a oen edin gant Beyoncé. Ja. Ariana Grande. Oh. Chantal Goya. Hein? Chantal Goya. Chantal Goya? Non, vas-y. Bon, antolman e vo tam an ergel, setu nucha den gwell stad an trao, nucha den le na anken var tomadur an nin. Gwell stad an trao. La ren moi. Ja.
Bourramenu. Gwen stad an trao emezi, dalc'hom ganti emezom, daoust hag o peus klevet an deus ur goulennaouek a zo begret neveso e bro leon amant. Ja, non. Non. Non, va raser no deus ket. No deus ket, mat. Goulennet ez eus bet da beb leonat pez ur tub a oa tos de galon, respontet o deus, pepini, hag emon movon da velet disor ar goulennaouek se assemblez bremañ, hag e kontom varnor evit kan a gagnom evel just. Evel bel ploas. Ya. Ah, non, sais-tu, entrée des tubes, va à podium. Azo. On a vro Léon, evel just. Un peu chicour, ma fête. Allez, diom daï. Resta. Chamion, avro Léon. A autre zi harpon. Chamion, avro Léon. A autre zi harpon. Harpon bras et lanternet. Harpon bras et lanternet. Évidemment, d'avro garnet. Évidemment, d'avro garnet. Mat kenor, gouremenu. Diom gant an eil ton, bremañ. Suspense a zo, met l'ardor. Neus e pez ur ton an iniye, e bro leon an ini a blij ar muia da... Da feiz an da, na rit ket beloun, eus ket kudenn ebet gant eus kram. La scrituro reneo, da me jonge eus ebe le ronsi en i listu bennak. C'est tu ar frantik, evel just. Neus e da feiz an tadou koz, diom dei, prez gant peseurt noten? Da feiz, ma deo? Ma de? Presta. Da feiz an tadou koz, ni berc'hel vreiz izet, ni zal c'homad a taou, reit feiz an tadou koz, hag endro de baniel, ni olen em stardo. Feiz karet an tadou, morse ni lo naro, kentor ni a barbo, kentor ni a barbo, kentor ni a barbo. Bourramenu. C, ne ket an top unan. Non, trene nemet an neil a denebe ne chifoket, peog ne veke koz deus merc'hed breizizel. Non, potret Gant breizizel peta? matre, Non, mais kentor ar skritur, ne chifoket ar hanan. Bon, ya, mad. Neus e bremañ, Neuze mo movon da velet pei ni e kan aouen an avezeta bro bagan. setu. Pei Gant neo. dokalon. Neus e diom da velet. Setu, gwerz ar vejinerien. Kontarium varnor c'hoaz. E dom neuze evit ar post kenta. Na pa ma klevet ar c'heleier, e ran mon kuit va mestrez, da bejinad an eneveier, trielen a molenez, o landilo, o landilo, o landilo. Trigare. Merci, Brazor. Trugare d'or emañ bremañ o vont d'areil priz ar gwella pladen kanet e brezhoneg evel just. Setu an ter fladen o deus plijet ar muia d'ar bodad barn. Kashi maro wako toa kiwi sepe nafi, ai dei a priz no verbi desto nu o bene.
Varlene e Weilermaut gant barbaloutik Loisa Bovir ezel deus ar strolatse a zo vont da ziskuliadom ar blamant neuze gant peseur pladen e d'ar maout gant peseur strolat. Neus e Loisa de gemermad. Suspense. Hag ar blamant ez a-eo ar maout gant Kaolila! Regardez Jacqueline, ça roselle, hein. Ah ben, parce que là, il part d'un piano, wow, hein. Oh là là. Ah bah oui. Là, il y a caméra 2, caméra 3. Merci, Braz. Comme ça en est, Nano Kaolila. Trugaré da Gégé Gwen. Yahoo! Trugaré da Juarez et Gwenek. Merci d'Onol Ré à Gazobé des Bars Astrolat, Pégar de Herbern, hein. Anna Gaïd Daniel, Daniel Titlet, Hélène Brunet, Arzela Bivin. Trugaré da Antonin Volson. Trugaré Vraz da Tanguy Lecras, Kenan Guénolé à Rebecca Roger Cruz. Merci d'un studio Kerouac, et Logivic Plugras, da Christophe Amari. Merci da Emma Pile à da Odette Picot, Trugaré da Arfolk à Romain Sponagel Zaman, non? Ouais, Trugaré. Merci d'Arzaliou de se déguémérer d'Archandon, mais vu de pleustri. Alors, zon spécial en euse, évidemment, Omzer Neve, Pegen triste, et il a fait sur l'Erhiou Gwestlet d'Om Sevenadur d'Agued. Sais-tu, merci d'Arvué, gracias à la beda, c'est Trugaré d'Arbugale, dans Mamourouzet, Aniba, quand Kaolila, quand Armaouezet, en Brezonik. Hag liam mazo et trandao, neketa. Pege malheureusement, éguise oriez et au taguet disprisier da gualgasset meredouso. Enfin, quasi en oul. Allez, calon! Gand mazayo varo garçon nous est, Trugaré d'or. Tu sais dire qu'elle déchelle, Marion. Mad. Trugaré. Gwechal. Et oa dies pontus beza brezoneger ar bloaz. Ur chance d'ivar daouchan mil. Ur spon. Irio et un tamad essor. Ur chance d'ivar 16 000 à garpez à zo burjudus et au kresk ar chansou à vloaz da vloaz. Sais-tu? Marteze a ben nebet, ne vim nemet anter kant mil, neuze ken dalrit da zevel, da zeveni, da skrivatra e brezonek, a sur a war o pandro, da zon da zegemer amant, prismeur a lid. Ya, spizo da gaout. Metama et fait ur menos a greiz tout, ur youl politikel, dic'hortos, da lakad achan hag dafa varandol, evit stavetei da vad ar brezonek a yezoual avec red bihan a neo. Bete gout ne manqué d'enent. Bon. Neuze c'hell ol ken de c'hell da ureal. Sais-tu un tri a zo besach chenmez ar pakat 56 000 gant ar jury d'ave a brezoneger pe brezoneger ez ar bloaz. Sais-tu. Géraldine Beaumont i deus skrouet de c'hemreger espere da natur et daouvin naontek. Kinig edve atelier ou quat petamant atelier ou nature ganti ou d'ar vugale. Krouet doa be ganti harnet bitellerez e brezonek, anvet tie zigou a ela a lomik.
Donezon et hegweltas duval genog gant an urziater. Diorenra plaz ar brezonek e bet ar sklenek hag an audegez artificiel. Une an daoutri. Daostegan vez klevet mad gant ar patron. O kroui un an aoder mouez emgefre e brezonek man. Un ousti dreist ordinal, hewit jekour an dud da skriv an brezonek komzet, istit lan videoioù, pet am an c'hoaz, kas ur pelgerik. Thomas Godin zo un arzour brudet mad vro. Livour hag en grav he. Staliede a talier e lanterne. Ar bla paset neus beaj e de pepkorn ar bet gant an euliat, klask ar sklerigen. Eiz ran wit dizolei arzourien an eun awen et Thomas hag esperet arzel. Var lene oaet ar maout gant nolwen le 16 evit ar preder ideus var an diouiez egez hag emañ o tondat kavout ar hanom var a leuren gant ar golo lizer vurzudus, pe gaudin, evit diskuliadur neuze piou a vo brezoneger ar bloaz pe brezonegerez ar bloaz. Ede ar maout gant gweltas duval genop. Trugaré dehors. Alors, Sapri-Enor eo hag beza aze pou garne zo dispar, zo braoukeir, gant emezi euseni a tout, ur gwir burzut. Ur berntud meus da trugarekad, vel just, pe gurnon ket ur self-made man. Da genta... Neus ket kemen aze. Un kavout ar bajen ma, just. Ad kavout ar bajen vad. Setu. Diombe. Da genta tout va geren, vid a bela ket ar c'hanon e skol diwan. Hag diwan evit an deskadurez meus resevet. Setu. Ur bern traval zo, pleskren ober prim. Neus e kivredigez l'eport logik, evit bez a bet kavel ar aktrez. Duze meus loc'het ar aktrez, duze ou gagné ar aktrez. Jean-Marie Olivier, evel just ive, evit an awen, hag an danvez, hag ar chigour bet ekerio. Hag tout an reo de sikouret, da rei, roa denou, da bruda d'ar aktrez, da an broui ive. Mélanie Jouito, Julian Lecoz, an opap, Gwen Meignet, Père Morvan, hag Izzy Androuizik. Skipal Brezoeb ive. Dizale, Ascolvor Bangor, evit beza beroe d'intro da trei un entan bet kroget triboasso, en ur gwir vicher, irio. Hag evel just Karen Sregi, ive evit chikour kaji bemdeg an entreskriva. Hag... Ah, c'est tu. Matri. C'est-tu vraiment éouzit? Pioué, ol loreidi, ar blavez da wil pe var varnugen. Ja, hag e plougerne a tao ez eus be birvidig an trao, birvidig a brezonek, gourremenou derchol, evido ijin, hag o ners. Gourremenou ive a Trugaré, kentor Trugaré, da sal en Arvorica, évidemment degemer. Trugaré da office public a brezonek, da skipailloù tegnel France Tri, evit aozadur a linman, Trugaré da Pascal Jaouen a Tristan Trien. D'arbo d'adbar, nive beia, Trugaré da sal zarmin, evit beza kinklet brau a leuren c'hoaz, hag gourremenou diorhol, evit beza krouet savet a bepseur trao e brezonek, beploa ur gwir blijadur, beza amman gagnor. Emgav ar bloaz a zeu, evit prichou bravor a brassor c'hoaz. Mais au possup.
Ja, Vo, even just. qui vient dire Réom gant emezi, évident très déton, en devait vaïzouk zoyen, kenar blazaze, et mille chance, beaucoup de trouves. Kenavo. Chercher